trí dó híam náid bheo dí roimh seo bhríon ag críomhscaoile bheo agus beabh seo bhain mé caint faoi Hillary Clinton agus Bernie Sanders na hiarthóidí déanlacha don réamhthóchan, de réamhthóchan na néanlach dóchain very ceann. Tá feachtas Bernie Sanders faoi dhearre ag bre a ghreamanaí. Thosa Sanders achtas mar seo ceann cheart a bheitham agus nach bhfuil agam. Fan second inis agus tuici sibh. Íochtarán. No, nach deas an focail é sin. Úsáidtí mé é sin go cinnte rís. Thosa Bernie Sanders amach mar íochtarán amachchas amach. Le bhéidir ní le sagam idir chuaig agus Stefan Géad den bhóta. Agus ach bhí a bhí techt na sála sa dartháid Hillary Clinton a rá cuma an arachta agus níl mé caint faoi arachta úfaris ach arachtach táchaíochta bhí an feachtas chomór sin bhí an méid sin airigéidean sa bheachtas gur bhachas do dhaoine gur bhachas do dhaoine nach rá seans ag aine bhréise. Ach idir an dálín tá feachtas Bernie Sanders tréis obair dionhailte dionne ag bailú bhótaí ón choshaintir agus go háirithe siúd a bhfuil dearcha abraméis an cheanarcaí ortha agus nach bhfuil ag iarthóir bunaíochta a ceáil ag fáil animnúchan an fáirtí a réanlathaí agus mar sin tharlíonn sin is go bhfuil Bernie Sanders agus Hillary Clinton a bheith ná bhór strón ar shrón in san feachtas táchaíochta rud a chur iontas ar gachéine. Ach anis, má bhreanaíonn tú na figúrí, feice tú go bhfuil steachas amach le sílim chuig chéad le scéalnis duine mé cinnte faoi sin sé. Tá isteachas amach le chuig chéad bhóta ag Hillary Clinton, si seoiad de bhóta na doscarí in 71 cín Bernie Sanders. Now, bhéidir go gcuirte sin intasart go dtí bhheiciúm tú go bhfuil lear mór bhótaí a hagan ó thárthoscarí, super delegates mar a thugtar orthu. Agus ní bhaineann na toscarí sin le stát ar bith bhaineann siad leis a bártaí agus tá is cineál seanonúirí a fártaí agus is léir wehab cho fábharach agus atá bunaíocht a fártaí I le Hillary Clinton rud nach donna beidir ach nuair a bhreanaíonn tú ar na bhótaí réamhthóchaíochta feice tú go bhfuil Bernie Sanders agus Hillary Clinton srón ar srón agus statisticúil tá 72 bhóta ag Hillary Clinton, 71 ag Bernie Sanders. So má bhaineann tú na sár thoscarí ón bhabhart fágtar an scéal go bhfuil siad anchongarach dá chéile. So mar I ddéirim, tá feachtas Bernie Sanders ag bre ar réamanaí ach céir de thar lós leis na sár thoscarí sin
tá bhacannaí móra roimhe. Ach, ní hé inta sé gur tháinig Fox News amach le seo, ach ar an nachtú láid ag fára tháinig Fox News amach le pobl bhre ag tuairt le fios go rá Bernie Sanders chun cín ar Hillary Clinton sna réamhthóchain óhíh learbhóide óhíh dearcó bhótóiríide. An teachtain seo tháinig Reuters amach le pobl bhre ag rá an rud ceanna go bhfuil Sanders chun tosaí ar bhann náisiúnta. No, tá díogras as cuimse ag luchtacaíocht na Bernie Sanders agus tá a bhígiúirí ag méadú ina ama ach sin ceann in na fhadhbannaí tá Sanders ag ri as am. Muis racha mé aráis go dtí na bhacanní sin. Chúrsaí an New York Times in teachtain seo go bhfuil bhealach brunta na doscarí clúinte I dtreo na geantar sin in bhfuil abramis vótóirí saibhre an pháirtí. Agus fágan sin na vótaí don Super Tuesday the tharlós don Watch hagan bhábhar Hillary Clinton seachas Bernie Sanders. Se sin b'éidir go bhfuil chuige fangéad, b'éidir go bhfuil siad chuige ach tá vótaí na doscarí na ceantracha sin atá saibhir I doscarí, ní an airgid ag clúanú I dtreo Hillary Clinton. Fai bhíre dó. Siad cheatam an óige rá, siad is óige atá siad is óige is dinmháilte son Bernie Sanders an bhórchuid Jacob ina micléin agus farir the Bernie Sanders nuair a tharlós na réamhthóchain in Super Tuesday an teachtain se hagan ba le bhiliún dina micléin sin sira éirí, sira éirí. Agus an sin tá féilire na réamhthócháin. Tá South Carolina le tarlú an saharn se hagan agus deirtear go mbeidh an bua ag Hillary Clinton rud a ágan go mbeidh momentum aici dul isteach in Super Tuesday. Bhaid leachuid de na stáit atá bainteach le Super Tuesday in neisceart very ceá agus clúanan deisceart very ceá inai daoine nach mainan le cinenne Jeremy. Níl mé caintin is faoi daoine gorma ach le cultúr an deisceart agus abramis creidimh an deisceart. Is giúdach Bernie Sanders agus is as Vermont in thuaisceart Verica agus beanó for sin go cínte de deisceart mar carpetbagger. Mar sin tarló is ceabha I dtreo Hillary Clinton de sahar in South Carolina dearan daoine agus a rís dé máirt in sa deisceart agus seans mór maith go dtiocfaí Hillary Clinton ó machchas an dá sin agus I a bhfad éireann chun cín Bernie Sanders. Ins deacar a hús agus tá mé ag túisin seo ach má tharlaíonn sin ba momentum go leor aice sudar go deireadh an ráis gan
gan a bheith chúl. By Bernie Sanders chúl. Fiúmat sé na sála is by sé chúl. Agus is deacar hús ar bhéide le Bernie Sanders an gan leiscéir nis tá mé ag lorug focail deas nach bhfuil nach bhfuil mo chluigeann cibé asnamh an asnamh sin an tasnamh sin an mhaid Bernie Sanders in an tasnamh sin a dhéanamh sús. Cá bhis ach ní dóigh mé. Ach nuis bhí mé gur rudmháin le a rá freisin is má hagann Bernie Sanders ó Vermont agus más giúdach tá gon Hillary Clinton is as Chicago atá láirtíre is Christie agus tá baint tá dlúhainte le Arkansas ó na 16 amach agus tá bá mór tá sa godáseo tá bá mór ag na Clintons le vótóí gorma. So is mósdóisi go gloinhí vótóí gorma go díréireach son Hillary Clinton. So sin an méid a bhí mé gí rá faoi Hillary Clinton agus Bernie Sanders tá súile gom gur bhain sibh teanna bhas sin agus go maiimmuid ag caint le chéile ríis idir an dálín goim láma a rih go léir agus tá súile gom go dúnáis beisteach a ríis go dtí an chéad chríomh scaoile de nuachtas Meiriceá. Slán go fóil.